Gagal gara-gara cecunguk yang begini. Gara-gara si bangsat yang begini. Bratasena, gagalnya bebesanan diri sampai dengan Arjuna, jangan Kurawa yang disalahin. Yang kudu disalahin mah saudara diri sampai ada bonggan urusan udah matang, sekarang dibuat mentah lagi. Anak aku gagal kawin pada Dewi Pertiwi. Kurawa juga kudu berangkat ini dari Madukara. Lesmana Mandra Kumara juga kudu gagal perkawinannya dengan Dewi Pertiwi. Apa? Hah? Apa? Apaan tuh, Dep? Apaan kata kita mah? Bratasena mau ngarareceh. Bratasena nyari receh. Bratasena mau ngararibu. Mau mampu? Hah? Mau modal? Si bangsa pakai segala ngarareceh, pakai segala ngajakin ribut. Ya udahlah, aku nggak ngerti pada omongan diri. Kalau gitu diri sampai mau ditangkap pada diri aku, coba nggak coba. Besan gagal jadi orang asing, jadi salahin pada diri sampai Bratasena. Baik, para Kurawa Kepung Riung kue mau tangkap si Bratasena, tangkap Bratasena. Bratasena melawan para Kurawa. Aswatama rasa kepepet melawan Bratasena, langsung menemui Arjuna Satria Penengah Pandawa di istana Madukara. Apakah musuh dari Gua Selamiring udah datang? Ini mah bukan musuh dari Gua Selamiring. Terus yang menjadi pengacau ini di Madukara saudara Arjuna. Bratasena ngamuk. Pohon dicabutin. Bangunan dirubuh-rubuhin. Ngambek dia udah ngamuk. Kurawa yang waras sama yang pada patah, banyak yang pada patah. Gara-gara besan dibatalin. Banyak pating bongkok tuh. Bawa. Kurang ajar Kakang Bratasena. Iya, udahlah. Ini menjadi tanggung jawab Arjuna, nanti Arjuna yang bakal menemui Kakang Bratasena. Kakang Bratasena mah sama sekali nggak ngargain Arjuna. Di depan Arjuna aja Kakang nurut, Kakang mau, tapi di belakang mah Kakang sama aja ngancem Arjuna. Tetamu Arjuna dibikin kacau pada diri Kakang, Kakang berarti ngajarin saya supaya nggak sopan pada Kakang Bratasena. Kalau mau ribut mah jangan sama orang asli, nah. Ribut pada Arjuna. Biar kita saudara semua tahu sampai di mana Kakang punya pengebisan. Keluarkan seluruh ilmu penemu aci pengerti jampe pemakai diri Kakang. Jangan lagi kalahnya diri saya sering, saya minta dikubur hidup-hidup. Bratasena bukan yang lawan, jadi mundur dari hadapan Arjuna. Ya kalau memang Kakang rasa penasaran, temui Arjuna gak bakal mundur. Arjuna melawan Kakang Bratasena. Kurang ajar si Kakang Bratasena. Bratasena mundur dari hadapan Arjuna. Balik dia malu, dia terusin juga dia sebab udah ketahuan lamarannya dibatalin. Bingungnya Bratasena akhirnya nggak kembali. Hadapan dia punya istri di negara Pringgandani. Lagi bingungnya Bratasena. Belum kita ceritakan Dewi Pergiwa di hadapan diri Emban yang tahu kalau pernikahannya dibatalin. Ya inilah di Kaputren Madukara. Aduh, Bang, tolong Bang. Ada apa Gusti? Ya, gagal perkawinan saya Mbak. Busit, ilok. Coba kemari dulu Mbak, kemari dulu. Saya minta pendapat dari bibi Mbak. Sabar Gusti, sabar. Saya mendingan mati Mbak. Coba kemari dulu Mbak, kemari. Apaan itu Mbak? Goyang lumeng. Duduk dulu Mbak. Ampura, ampura.